Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekme programlarını bir de düzenleme programını denedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 3 tane program var. Ve bu programlar ne işe yarar? Gördüğünüz üzere şu anda sesimi kaydetmiş olan yani kaydeden gördüğünüz üzere bu. Bu da video çektiğim uygulama. İkisiyle bununla ses kaydedeceğiz, bununla video çekeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki bu sesini kaydediyorsa bununla niye çekiyorsun? Arkadaşlar bu yankı yapıyor yani sese yankı yapıyor. O yüzden buradan sesi kapatıyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. Camtasia Studio 8 ekran kaydı da çeker. Yani videoları düzenler ve koyar. Evet. Gördüğünüz üzere burada benim bir tane videom var. İstiyorsanız izleyelim. Evet. Çok güzel bir başlangıç. Gördüğünüz gibi şuradan. Bak bundan sonra bitiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yani bu videoda çok fazla emek harcadım. Yani bunu yaparken. O yüzden bunu buraya koydum. Şunu getiriyorsunuz buraya arkadaşlar. Bu önemlidir. Burayı iyi dinleyin. Dinlemezseniz yapamazsınız. Kayıt dosyasını buraya sürüklüyoruz. Buraya getiriyoruz. Deneme. Çektikten sonra bunu zaten kapat dediğiniz zaman şuradan çarpıya bastığınız zaman bunu kaydedeceksiniz. Herhangi masa üstünden kaydedeceksiniz. Buraya gelecek bu. Geldikten sonra şu kayıt olan yere bak şu benim kayıt şuraya koyduğumun yerin burasına koyuyorsunuz. Ondan sonra abi bunu nasıl yaptın? Şu başlangıcı nasıl yaptın diyecek olanlar var. Bilmeyenler var. Bunu nasıl yaptım? Buraya geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi yani video açık olacak bir şekilde burada böyle bir şey belirleyecek. Şunu açtığınız zaman burada bir şey belirecek. Buradan mesela videoya abone olmaya ve like atmaya at. Evet buradan böyle bir şey yazdık değil mi? Buradan bunu böyle diyoruz. Buradan böyle bunu şöyle sürüklüyoruz. Bunu böyle bundan böyle bunu bekliyorum. Bunu buradan nasıl atacağım? Şimdi buraya geldik. Aynen. Şimdi bunlar önemlidir. Burayı iyi dinleyin. Şimdi buraya geldi ya. Açtım mesela. Evet. Gördüğünüz üzere. Sonradan buradan buna basıp olacaktır. Bunu böyle ayarlayacaksınız. Bunu isimini yazacaksınız. Buraya koyacaksınız. Ondan sonra bu da böyle dönecek. Evet. Bunu böyle buraya yerleştirdik. Okey. Tamam. Bunu da şöyle izah edelim. Tamam. İzah ettikten sonra zaten tamamdır. İş olmuştur. Bitmiştir. Sonradan bu videoyu buraya basıp gördüğünüz gibi bu video nereye gitsin? Videolar klasörüne mi gitsin? Masa üstüne mi gitsin? Masa üstündeki buradan bir yeni klasör oluşturalım. Bu klasörün adı
Video klasörü olsun mesela. Bunu böyle buraya. Mesela adı ne olsun? Deneme. Buraya aç deyip buraya deneme dosyası bulma. Ha yok. Buradan bunu yapmayacaksınız. Bunu nasıl yapılır bilmiyorum. Bunu şimdi buraya editledik, yaptık, ettik, kestik, biçtik. Bunu şimdi nasıl yapacağız? Fil mi diyeceğiz? Yok, fil değil. Copy. Ana arkada bir şey açık. Bu ne? O açıkmış, tamam. Back. Abi sıçtık batırdık. Uy. Şimdi bunu böyle ben bir getireyim. Böyle başlatacağım. Bu o zaman ne pokun abi? Altta açık. Açık değilmiş, pardon. Şu şöyle koyayım. Nasıl sonra bunu böyle buraya koyacağım. Bir dakika, şu denemeyi de şuraya koyacağım. Koyamıyorum. Şu tarafa koyayım. Videoyu da şu tarafa bir koyayım. Anam ağladı videoyu düzenleyerek. Tamam, şunu izahlı olsun. Monster'dan tamamdır. Şuraya getirelim bunu da. Bunun büyüklüğü de şöyle olsun. Bunda da şunu şöyle bir yapalım. Tamamdır. Şimdi bunu da böyle. Bunu diyelim. Şöyle bir deneyelim. Oluyor mu? Bak orada bir şey çıkıyor bak. Bak orada bir şey çıkıyor, beni delirtiyor. Bu ne? Bunu çabuk delete. Altta ne var lan? Bunları da delete anasını satayım. Delete. Delete nerede abi? Çok güzel. Delete yok. Ha varmış. Bunların hepsini şöyle ses kaydedenleri şöyle delete yapalım. Ben direkt şöyle yapsak oluyor mu? Tamamdır. Şimdi böyle ilerleyecek zaten. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şurada beni rahatsız eden bir şey var. Bilirmiyor orada. Dur. Ya bir bozdum bunu var ya.
Ya dur bununla biz. Yok arkadaşlar. Videoda 10 dakika oldu. Kusuruma bakmayın. Biraz denedim, çabaladım. Bir daha bir deneme yapacağız. İkinci deneme başlasın. İkinci deneme başlasın. Arkadaşlar ikinci denememizdeyiz. Evet. İkinci denememize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kayıt dosyayı yine buraya atalım. Nasıl şu denemeyi de şu tarafa atalım. Kayıt dosyasını yine o tarafa atalım. Oldu mu? Tabi olmadı. Bunu yine buraya bir koyalım. Okey. Şu tarafa getirelim. Bundan sonradan başlayalım. Tamam. Bu video güzel gidiyor. Süper. Buradan da renklendirelim. Bir tane yaparım. Daha da yapmam ama. Vallahi var ya. Buraya da